sisu mayamgidamukta video amagasu pudun laksari video se lakadaba Sajibugi Cheiraoba haijaba tare Sajibugi Nongma Panba Cheiraoba numina se March ki day 19 da tare aduna day 19 se thasi ga Nongma Panba puna tasan ba haitare numina sida chamamna ba khara yaure aduna chamamna ba do kamai tobuno na hangbirakpa adugidamukta video se aten kharba matam sida semjaban haijaba tare aisu tentangna dum thamjage March ki day 19 asi akoigi lamtagi thasi haijaba tare asiga Sajibugi Nongma Panba asiga punba haitare aduna lamtagi thasi sina pung kaya bungno aduga koi Sajibugi Nongma Panba sina pung kaya de hogduno haibadu matang dudane yam tentangna thamjage lamtagi thasi haibtare masigi sina akoigi pung tarukka mini yankhai ge nithoi morning gi ni ko ayuk ki pung tarukka mini yankhai nithoi fawba thasi oiganeba adudagi pung tarukka mini yankhai nithoi degi sekel ama hek lanthokki baga Sajibugi Nongma Panba haiba asi oidune singduni aduna numida sida haibadi March ki day 19 numida sida Sajibu Cheiraoba numida se dumak pangthokpada karisu akaiba leitre aduna chamamnaba leitaragasu video se yengbiraga akhangba ngagina akhangba ngai oijagare khangdaba ngagi oi taragadi video se yengbiraga chamamnaba do kokpiro aduna March ki day 19 ase pung 3 mini yankhai ni thoi ga sekel amadagi dumak Sajibugi Nongma Panba dum hauragadabane ko aduna numida sida dum Ishorgi Thongni Jaba, Ishorda Kachaba, the Magyar, Haina, Tamzage, Aduga, Numidasida, Aikogi Mapanda, Hijabatare, Mapang Lamlaida, Tadopa, Natraga, Imunda, Sana Maida, Natraga, Imunda label licing, Hijabatari, sourcing Dadum, Haitian Pokatpa, Sumkatpa, the Makaide, Aduna, Yumankai Mangba, Yawi Taragadi, lighting, Tabok was a kitang, not Haven a pay, Haina Tamzage, Aduga, Numidasida, Quigi. Imungi torei lakadaba imungda leiba miyosing da torei rei ade phattaba kari kara hadi lakadaba dasa haitare madu ngakthok channabagidamakta Cheiraoba numit asida usin tahoba haitare ngamu usin tawbase adumuk thoidok no hentokna haitare yam thina kanaba oiba haitare aduna akhangba ma tanabiraga ngamu usin tawbiu haiba wafamje thamjage Cheiraoba numit asida ngamu usin tahobagi kanaba sudum lei aduna imung manung adu da leiriba miyo khudimakki mahut chillaga koi lakadaba dasa phattaba kaya adu ngamu sillasina tawraga kanaba phangba haijaba tare masina ngamu sin tahobugi khudong chaba sudum lobiyo aduga miramda leigiba isa isu khangde any yumgi imung manungi mi ama lei akogi lamna leikiba haijaba tare aduga lamna leikiba oire haraga Cheiraoba kangbu sudum yawe ko masi thoidona akaiba leite ishorda thongni jabane lamna leraga su lamna konjanbiyo nangna leraga su nangna dum konjanbiyo haraga ishorda thongni jaba ishorda kachaba kachu akaiba leite aduna kanagumba kharana akogi imungda mi sude adun Cheiraoba se Cheiraoba roige haibase dum yawe ko adu magi apamba wakhalon ningjaba khanjaba dum leiramba su yai masida magi je lali chumi haibagi adugumba wafam akoina sudum yetpa sungamde Sajibu Cheiraoba gi makogi mapangi lamlai haida thadokpagi koi halamasina takpiramba iraga thambiramba wai kharadang mayamda samlamna thamjage songadaba yamna chamba koigi laiwa hijaba tare halam sing thambiramba lewa da mayam da suduma khara thamjage hariba lewa sing ase ai masina sumi masina hekta chattaba yade masina hekta sondaba yade haiba leite thamoi sengna khuramjaba thamoi sengna hijaba maduni ishorna pami che adu aina ngasi haigadabu haise mayam sudum pambiraga de dum tawbiu haiba wafam se thamjage kumsi chahi asigi nadai remna chara lukoi semdana chara lukachari iramba tumaba iram sauba to semba kum sana kumlik lai ahumda kachari ale mapana hanu kokchau hanu leikham khunda ahanba ahumna phangbiyo kumsi chahi gi timul phataba laimu phataba tindai leitai biramu yai phathoiba pina biramu nanai aduga ayha ki salai gi maming pangadamni ko hai sholiba midugi maming panbiyo ayhakna khurumjariye haigadaba kathokpa matamje haiba wafam singse haiba laiwa singse haibiraga mai nongpo olaga katpigadamni ko masijima aduga yumang kaimangba yauragadi masi tawbigano haiba wafamse thamjage aduna ngasigidi matang sida losenjarage aina haibda soikhiba lankhiba yaukta jo apangba nachani nanaoni haraga ngapigin haiba wafamse arobada thamjage matung tabadasu nungaiba kanagadaba aduma video semnaba tawjarake ngasigidi kainers